Dostlarım herkese selamlar. Şu an başlıkta çok saçma bir şey görüyorsunuz değil mi? Evet. Bu yeni bir konsept. Bunu ben uydurdum. Türkiye'nin dışında yabancı ülkelerde böyle en garip yasakları sizler için derledim. O ne ya? Köpek geçiyor. Ve bir video haline getirdim. O zaman sizleri bekletmeden dostlarım hızlı bir şekilde videoya geçelim. Düşünsenize bir pazar günü kalkıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bugün pembe pantolon giyeceğim. Ama yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü pazar günü o ülkede pembe pantolon giymek yasak. Ne alaka? Avustralya'nın Victoria kentinde pazar günleri öğleden sonra pembe pantolon giymek yasaktır. Gidersek giymeyiz artık. Ne yapalım yani, alışkanlığımızdan vazgeçeceğiz. En azından pazar günü giymeyeceğiz. Biliyorsunuz dostlar, Türkiye'de karıncalar çok fazla. Yani her yerden karınca görebilirsiniz. Yere bir tane şeker at, direkt karıncalar böyle üstüne toplanır. Ama bir ülke var ki karınca yaşamıyor. İzlanda'da hiç karınca yoktur. Çünkü bu ada ülkesi tamamen buzdan oluşmaktadır ve soğuktur. Karıncalar da böyle topraklarda yaşayamazlar. Peki eğitim seviyesinin bu kadar düştüğü günlerde sizce eğitime en çok para harcayan ülke hangisidir? Videoyu durdurup bir yazsanız aşağıya, çok merak ettim. Sizce hangi ülke? Küba. Yani bildiğim kadarıyla Küba'nın yıllık bütçesi 100 milyar dolar genel olarak ve oranladığın zaman en çok para harcayan ülke eğitime Küba'ymış. Ben de bunu duyduğumda şaşırdım. Peki sizce Avrupa'da en çok konuşulan diller hangileridir? Biliyorum İngilizce dediğinizi duyar gibiyim ama bunlar sırasıyla şu şekilde: Rusça, Almanca, İngilizce, Fransızca ve İtalyanca. Dostlar, bir ağaç düşünün ve bu ağaç dünyanın en uzun ağacı. Sizce bu ağaç hangi ülkede ve kaç metre? Dünyanın en uzun ağacı olan Hyperion, Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde Kırmızı Ağaçlar Ormanı'nda yer almaktadır. Hyperion'un boyu tam olarak 112 metredir. Tahmini yaşının 1500 olduğu tahmin edilmekte. Dünyanın en uzun ağacı olan Hyperion ilk kez 1963'te belirlenmiştir. 112 metre düşünsenize, ne demek, ne kadar uzun yani. Ben 1.70'im. Bir insan düşün dostlarım ve damarlarında çikolata akıyor. Sizce bu insanlar hangi ülkede yaşıyor? Çikolata sektörünün küresel büyüklüğü yıllık 75 milyar doları aşarken üretimde adeta dünya markası haline gelen İsviçre tüketimde de lider durumda. Euromonitor'un verilerini derleyen Market Watch'a göre en fazla çikolata tüketimi kişi başına yıllık 9 kilogram ile bu alanda dünya birincisi olan İsviçre'de gerçekleşiyor. Özlediğimiz liderlik işte böyle bir şey. İsviçrelileri 7.9 kilogram tüketimleriyle Almanlar izlerken İrlandalılar ve İngilizler kişi başına yıllık 7.5 kilo tüketimleriyle 3. ve 4. sıraları paylaşıyorlar. Bu bilgiyi okuduğum zaman birazcık ilginç geldi. Düşünsenize, yabancı bir ülkedesiniz, birisinin kapısını çalıyorsunuz ve tuvaleti kullanmak istediğinizi söylüyorsunuz. Adam normalde sizi içeriye almayabilir değil mi? Kendi evi sonuçta. Ama bir ülke var ki orada almak zorunda. Hatta bu hukuki bir zorunluluk. İskoçya'da kapınızı çalıp sizden tuvaletinizi kullanmak isteyen birini içeri almak zorundasınız. Öyle yok kullanamazsın diyemiyorsunuz. Ben burada Almanya'da Türk restoranına gidip diyorum ki tuvaletinizi kullanabilir miyim? Benden 1 euro istiyor. Sizce en küçük askerlik yaşı hangi ülkededir? Ve sizce yaş olarak kaçtır? Doğu Asya ülkesi Laos'ta askerlik yaşı 15'ten başlıyor. Yani 15 yaşına girdiğiniz an artık asker olmak zorundasınız. Bence küçük bir yaş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Biliyorsunuz dostlarım, bir insanın yaşaması için belirli temel ihtiyaçları var. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de yemek yemek. Peki sizce dünyada en fazla yiyecek tüketen ülke hangisi? 2000'li yılların verilerine göre Arjantin, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün vatandaş başına önerdiği miktarın %183'ünü yiyerek dünyanın en fazla yiyecek tüketen ülkesi olmuş. Yani neredeyse yemesi gerekenin 2 katını yiyor. Bence obezlik var mı acaba Arjantin'de? Mesela Almanya dostlarım yurt dışından işçiye ve nüfusa ihtiyacı var. Çünkü her geçen gün yaşlı nüfus çoğalıyor ve gitgide Almanya nüfusu azalıyor. Peki sizce doğurganlığın en yüksek olduğu ülke hangisidir? Doğurganlık oranı her yetişkin kadına düşen çocuk sayısı temel alınarak hesaplanan bir orandır. 2010-2015 tahminlerine göre en yüksek doğurganlık oranı kadın başına 6.8. Wow. Çocuğun düştüğü Nijer'dir. Nijer dünyanın en hızlı artan nüfusuna sahip. 2004'te 12 milyon olan Nijer halkının 2050'de 53 milyona ulaşması bekleniyor. Vallahi bayağı iyi rakam. Yani bildiğime göre Türkiye'de ortalama bir erkeğin boyu 1.75, 1.80 mi?
O civarda bir şey olması lazım. Peki sizce dünyanın en uzun boylu insanların yaşadığı ülke hangisi? Vallahi ben bu soruyu ilk gördüğümde tahminim farklı olmuştu. Dünyanın en uzun insanları benim yanı başımda. Hollanda. Hollandalı erkeklerin boy ortalaması 1.84 iken kadınların ise 1.72. Hep bahsediyoruz ya hani bizim için en önemli şey ülkedeki ekonomik rahatlık, refah seviyesi. Peki sizce en rahat refah seviyesine sahip ülke hangisi? Economic Freedom Index'e göre ekonomik anlamda en özgür ülke Hong Kong. Bu özgürlük çalışmak, üretmek, tüketmek ve yatırım yapmak için kendi çalışma gücünün ve varlığının kontrolünü elinde bulundurma hakkına sahip olması ve bu hakkın devlet tarafından korunması ve sınırlanmaması olarak tanımlanıyor. Bayağı da uzun bir tanım olmuş. Dostlarım, Hong Kong tam 15 yıldır zirvede. Biliyorsunuz bir ülkenin en fazla harcamalarından bir tanesi de askeri güce ayırdığı miktardır. Sizce kişi başına en az asgari değil bakın, askeri harcama yapan ülke hangisidir? Dostlarım, İzlanda 2009 yılında tam $0 harcama yaparak zirveye oturdu. Bu sıralar dostlar her ülkenin kendine ait belirli sorunları ve problemleri var. Belki bazen bizler de kendi problemlerimizi çok büyük problemler yaşıyormuş gibi tanımlandırabiliyoruz. Ama şunu düşünün dostlar. Bir ülke su bulamıyor. Düşünsenize, istediğiniz zaman gidip marketten su alabiliyorsanız ya da en basitinden evinizde su var değil mi? Öyle bir ülke var ki dostlarım, en çok su kıtlığı yaşayan ülke. Su kıtlığı endeksi, su kıtlığının bolluğunun insan nüfusu üzerindeki etkisini ölçer. Bu endeks 0-100 arası sayılardan oluşur ve sayı sıfıra ne kadar yakınsa dostlar o kadar su kıtlığı var demektir. Yapılan ölçümlere göre Nijerya 35.2 ile en çok su kıtlığı yaşayan ülke olmuştur. Bunu 35.3 ile Etiyopya takip etmektedir. Su kıtlığını söyledikten sonra su bolluğu yaşayan iki ülkeye gelirsek bunlar Finlandiya ve Kanada. Küçükken çoğumuzun aslında korktuğu bir şey bu. Şimşek çakması. Yağmur yağar, tak tak şimşekler çakar. Evinizde uyurken bir anda patlar ve bazen annenizin babanızın yanına gidersiniz değil mi? Peki sizce dünyada en çok şimşek çakan ülke hangisidir? Dünya üzerinde en çok şimşek çakan yer Uganda'nın Tororo bölgesidir. 1967-1976 arasında yılda ortalama 251 gününü şimşekler altında geçirmiştir. Düşünsenize dostlar, zaten bir yıl 365 gün ve bunun 251 günü yukarıdan şimşek çakıyor. Birazcık korkutucu. Şimdi birazcık ilgilendiğimiz konulara gelelim. Para. Ne kadar çok sıfır olursa bizim için o kadar iyi değil mi? Bir ülke var ki banknotunda en fazla sıfır bulunduran ülke. En fazla sıfır Zimbabwe'deki 100 trilyon doların üzerinde bulunuyor. Bundan önce 22 Temmuz 2008'de kullanıma giren 100 milyarlık banknot döneminde ülkedeki enflasyon nedeniyle bu parayla dostlar sadece 3 yumurta alınabiliyordu. Yani neymiş dostlar? Paranın üzerindeki sıfırın hiçbir önemi yokmuş. Önemli olan o parayla ne alabildiğin. Peki sizce dostlar en fazla cinayet işlenen ülke hangisi? Yaklaşık 35 bin civarı bir sayıyla yılda en çok cinayet işlenen ülke Hindistan'dır. Vallahi ben o Hindistan'ı duyduğumda çok şaşırmıştım, aynı sizin gibi. ABD ise 19 bin civarı cinayet vakasıyla ikinci sırada yer alıyor. Yani Hindistan'da bu kadar cinayetin olması gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü ben Hindistanlıları böyle diye böyle danslarıyla biliyorum. Vahşi hayvanlardan hepimiz korkuyoruz değil mi? Küçükken illaki bir hayvanat bahçesine gitmişsinizdir. Ve orada vahşi hayvanların %100'ü kafesin içinde. Peki neden? En çok vahşi hayvanın bulunduğu ülke tabii ki de Afrika. Peki Afrika'nın en ölümcül katili, hayvanı kim? Kim değil? Hangi hayvan? Hipopotamların Afrika kıtasına diğer hayvan türlerinden daha fazla sayıda insan öldürdüğünü biliyor muydunuz? Bu arada dostlar, Tanrılar Çıldırmış Olmalı diye bir film serisi vardı. Bilmiyorum nereden aklıma geldi ama o filmi kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. İzledikten sonra neden size önerdiğimi anlayacaksınız. Bir cadde düşünün. O cadde dünyadaki en uzun cadde. Sizce bu cadde hangi ülkede? Dünyanın en uzun caddesi Kanada Toronto'daki Yonge Caddesi'dir. Ölçülmüş uzunluğu 1896 kilometre olan cadde, bakın metre demiyorum kilometre, İstanbul-Van arası karayolu mesafesinden daha uzundur. 1794 yılında ulaşıma açılan cadde uzun yıllardır dünyanın en uzun caddesi rekorunu elinde tutuyor. Düşünsenize, adres tarif ediyorsunuz, Yonga Caddesi'ndeyim diyorsunuz. Tamam da ben geldim yoksun. Ve geldik dostlarım yabancı ülkelerle alakalı son
ilginç, saçma, değişik bilgimize. Patatesi hepimiz çok severiz. Peki sizce bu patates, Almancası da Pommes, ilk olarak hangi ülkede kızartılmıştır? Kötü huylu kolesterolün, dolayısıyla da insanoğlunun baş düşmanı patates kızartmasının nasıl icat edildiğini hep merak etmişizdir. Orta Çağ'daki herhangi bir savaş sırasında kızarmış yağın yanlışlıkla askerlerin değil de patateslerin üzerine dökülmesiyle olduğunu sanmaktaydık ki sokak mutfağının bir buluşu olan bu yiyeceğin nasıl icat edildiğinin aslında tam olarak bilinmediğini bugün Wikipedia'dan öğrendim. Fransız tarihçi Madeleine'nin bilim dünyasında kabul gören iddiasına göre Fransız devriminden bir süre önce Paris'teki Pont Neuf'te sokak satıcıları tarafından icat edilmiş. Bir diğer görüş ise Belçika'nın güneyinde bulunan Namur'da icat edildiğiymiş. Fakat Belçikalıların oraya attığı bu görüş kabul görmemekteymiş. Bu rivayetlerin içerisinde Amerika'nın ve Pentagon'un olmaması hayli enteresan aslında. Gördüğünüz gibi dostlarım, son sorumda tabii ki de net bir cevap vermedim. Çünkü bununla alakalı öyle net bir bilgi bulamadım. Ama elimizde bazı teoriler var. Artık bu teorilerle idare edin. Bu videomuzun da üzülerek sonuna geldim dostlar. Eğer bu tür ilginç, eğlenceli, farklı, saçma videoların daha çok gelmesini istiyorsanız dostlarım aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, eğer bu videodan bir tane bile ilginç bilgi edindiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin dostlarım. O yurtuna çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.